Kombongan masallo'na Puang, salama' melambi', salama' sitammu ullendu'i Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 9, bulan 9, taun 2024. La tabasa sia la tanannung tu kadanna Puang, maikomi tapalaku pa'tunduanta massambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tu Puang tontong kitingara tuka' lan mintu' allo katuoangki. Ma'kurre sumanga'kan sia ma'pole parayakan mati olo mala'bi'mi Puang, belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'mi, mangkamokan o Puang mikampai lan batunna bongi, lan kamamarangki, angki urunganni millik te melambi' totemo situang kale salama', mipasitammu te allo ba'ru, allo pa'kamaseammi. Na lan te melambi' totemo Puang, la kibasa sia la kinannung te kadammi. O Puang Penaa Masallo', arrangikan, dennopa ne te kadammi tu la kibasa sia la kinannung, la mangalainan lan mata pa'inaangki. Ma'kada-kadamokomi Puang, belanna sakkamoka la urrangi tu kadammi, lan sanganna Puangki Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Kadanna Puang tu la tabasa lan te melambi' totemo, iamotu la dibasa lan mai Sarambu Peada', pasala' 8, aya' 32 sae lako pasala' 9 aya' 6. Nakua tu kadanna Puang, Iamote, e mintu' anakku, perangiina', belanna la maupa' tu to ungkaritutui lalangku. Perangii tu pa'pakilala ammu kinaa, da mutang umpalan penaai. Maupa' ia tu mintu' to umperangiina', sia keallo-keallo ma'kampa dio to ba'baku, sia ma'kampa dio to ampang babanganku. Belanna minda-minda tu unnappa'na', ungkabu'tui katuoan sia unnappa' kamasokanan dio mai Puang. Apa minda-minda tu tang unnappa'na', iamo umpamasang kalena, mintu'na tu to ungkabiri'na' ungkamali' kamatean. Nabangunmo kakinaan tu banuanna, sia napa'mo tu lentongna pintu. Natunuammi tu patuoan direre', sia napasito'bo' tu anggoro', sia napasakka' tu medana. Nasuami tu passolanna baine, metamba dao lu inan madao lan kota, nakua, Minda-minda tu tang unnampui tangnga' melo, la tibalik anna sepang lu mai. Na minda-minda tu tang paissan, nakua ungkuanni, Maimokomi, kandemi tu kandeku, sia iru'mi tu uai anggoro' tu mangka kupasito'bo'. Tampemi tu mintu' katangpaissanan ammi tuo, sia olaimi tu lalan tangnga' kinaa. Amin. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, lan mai te pa'basanta, lan mai Sarambu Peada', pasala' 8, aya' 32, sae lako pasala' 9, aya' 6, iatu tema tu la tanannung nakua, Perangii tu pa'pakilalanna Puang. Ianna lan bahasa Indonesia nakua, Dengarlah didikan Tuhan. Perangii ke dipakilalakomi pia, palan ara'i ke dipakainga'komi anakku. Belanna tae' iatu pa'pakilala la merenden lako kasanggangan. Iake kipakilalakomi sia kiada'ikomi, manassa kumua tontongkomi kipakaboro', iamoto ma'perangikomi. Iate kada iate nenne' napakilalan to matua lako bati'na kumua, anna iatu bati'na ma'din kinaa sia matona. Siulu' sola nasang, napamanassa sarumbu peada' kumua, tae' karugian dio tu umperangii sia umparinaa pa'pakilala, sangadinna kakinaan sia kamauparan ri tu la nakabu'tui. Na minda-minda tu unnappa' kakinaan, ia duka unnappa' kamasokanan dao mai Puang Matua. Na minda-minda tu tang unnampui kakinaan, umpabu'tu karugian sia kasanggangan dio kalena. Sitarru'na, nalesang pa'basan kumua, iatu kakinaan manassa umbangunanmo banuanna. Na lan banua iato napasakka' kakinaan tu mintu' silasanna dio to' medana. Tanda mali' sia tanda pa'kaboro'na kakinaan anna pasakka' tu mintu'na to, kumua, natamatiku tu mintu' to tang unnampui tangnga' melo, sia to tang paissan, naongli' tu mintu' to tang manarang, namentama banua kakinaan ungkabu'tui kamauparan sia karongkosan. Napamanassa te pa'basan kumua, ullendu'i kakinaan ma'dinki' umpasibellakan melo na kadake. Tae' napakulle manna umpasibellakan melo na kadake sangadinna ullendu'i iannato napabatta'ki' unnola lalan katongananna Puang Matua. Kombongan masallo'na Puang Matua tu dipakaboro' lan Yesu Kristus. Umba nakua lan lingkana katuoanta? Sitonganna iatu Puang tontong mekamali' sia naanga' dikua anta kinaa, naurungan nenne' mepakilala. Umba takua umpebalii tu pa'pakilala iato? Moi na pa'pakilala iato ma'din bang umpatu'pe ara'ta sia umparosso inaanta, iaraka na umpasoyang sumanga'ta? Apa sitonganna, iatu pa'pakilalanna Puang la merenden lako kamauparan sia kamanapparan. Maikomi, anta ma'tangnga' kinaa untimang pakkanni tu pa'pakilalanna Puang Matua. Amin. Rampo inumo to tu kadanna Puang mangka talesang, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua Ambe' mamase lan kadatuan suruga, sipatu sielle'kanni ma'kurre sumanga' mati olo mala'bi'mi lan te melambi' totemo, belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'mi lako kami sola nasang, mangkamokan o Puang miben attu sangattu, kini umbasai sia unnannungi te kadammi. Dennopa anna iate kadammi o Puang, tontong la kipariba'tang kipogau'i lan katuoangki, la tontong kinaa lan katuoangki. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, pantan-pantankan o Puang la male ungkarangi te melambi' totemo tu pengkarangan puramo misorong lako kami pantankan simisa'-misa'. Benkan kamatotoran, benkan kakinaan, kima'din pantan-pantan ungkarangi tu pengkarangan mangkamo misorong lako kami sola nasang situang kaparannuan, napomala'bi' sangammi kipoparannui lan te lino. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambayangi o Puang, tu taummi tu lallu kamalamman batang kale belanna saki, kamu tu kirannuan tu la untiroi te taummi o Puang, dennopa mipapayanni tu pa'kaboro' tang sala-sala lako kalena, anna mintu' tu saki lan batang kalena ma'din la mondo belanna pa'tunduammi sia pa'passakkemi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambayang duka tu taummi tu lallu kamasussan, la kamasussan diona rokkoan baroko, la kamasussan diona kamatean, benni pa'tangngaran melo, Pabatta'i o Puang, dennopa nabatta' ullolangi te katuoan, belanna tontong ma'rannuan mati' olo mala'bi'mi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambayang duka o Puang lan te kombongan Jemaat Betlehem inde Tarakan, pira-pira o Puang te to mangurammi tu marassan undaka' dodo sangkalamma'na, dulluanni o Puang, dennopa na iatu naanga'na dadi, belanna pa'tunduan sia pa'patudummi. Pagarri'mi o Puang te mintu' dosa sia kasalangki, mitarimakan te massambayang, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indemoto tu kamenombanta ullendu'i Renungan Harian Toraya lan te melambi' totemo. Kurre sumanga', syalom.